Hai, angni bimingde Bandisia Chimarak. Mitela sakantikon na·songko. Ia pringo na·songna anga pringnamko on·atenga. Angade pring pringoha video taria, somoian jokja. Somoi man·arok, man·arok nimina krenge kam ka·oba kamni kosakon kam, kamni kosakon kam iba rurua. Ian jakra jakasi kam ka·etonga. Indakemina somoi jokja na·songna tariatnaba. Angni bimingde Bandi Chambugong. Anga na·songna salamko on·atchenga, ia pringni namgipa salamko sakantinan salam, nisoenggipa sakantinan salam. Indakemina anga da·alde na·songna talatetonga. Raja Balaoni aksa angna phone ka·eta. Ia dedrangni gimin aganetpita ne. Dedrangni gimin aganetjok. Indakemina da·o depatchi aro deburing ingipani bidingo anga aganetna am·enga. Na·song deburing aro depatchini dingtanganiko na·song aikija ong·naba donga. Inaha angade aganetonga. Deburingni miksonganin, deburing ininode, iade jikse ra·giminni obosta. Jikse ra·gimin je dakgipa deburingkode man·a. Nomilrangde deburingko man·ja. Deburingnode jikgipa segipa ra·gimin jean angsiko appako donmitape jawako deburing man·a. Deburing man·ana, seburing man·a. Chong·motan aganani gitcham gitcham atchu amberangni aganade, do·ki andipe ki·sang an·cheng bite man·gipana. Me·chikrang cholon bebal namgijagipako indake agana. Unigimin iako, ikoha deburingni agana. Deba depatchinode, depatchini jensalo agangen. Depatchi ingipade, depatchinode, an·ching depatchini gimin talatnade raka. Da·o an·chingni nok jam rikakoba niena nanggen. Balim kingao suni chatao donggipa do·o, jean do·patchi, inoni ong·ba depatchide. Jean walsal me·chik noko dongdanggija rurame, me·chik bi·sarang rurame, a·ku ga·gija, chiku ringgija janggi tanggiparang. Ia do·patchide indake daka. Do·rongni agana badeba side-ode, indiba do·rongnode chingade melijawa, depatchi inetnan meliskajawa. Do·rongnode deba derongha ong·angno. Unigimin do·patchiniha depatchide ong·bani gimin. Je me·chik bi·saan noko dongdanggija rurame rirame imina bi·sa angdi ba·e ra·gipako depatchi ine agana. Ia do·rong do·patchiko. Do·rongnina mitamde, indiba ching side-ode do·patchi ine agana. Ching jolode. Inaha do·patchi ine aganani giminha nokoba dongjana. Bisongde a·ku ga·ja, chiku ringjanina. Do·patchini janggi tangani da·ode nikja nokna ong·de. Ma·ku cha·en janggi tangonga, ma·ku ringen nokmang rakonganina. Do·patchikode bilwen wenaigen, bilwen wenaigen, bilwen wenaigen. Iniko iba piljokode ian balim kingao suni chatao napchipe. Inon chetchet chatchat mikgue donga. Iko do·patchi minga, aijokkonba. Iano iko chanchiha, jean je me·chikin bi·saan ruram mikprang imina, de ba·e ra·gipako iko depatchi inina. Ikode deburing ong·ja. Iade deburing ong·ja. Deburingni giminde anga talatatjok. Je me·chikin angsi ra·gimin, appa ra·gimin, angsini appani mikkangko man·gija ia dede daranggipa meligija dingtang dake mikkang ma·ate atchia ong·ode. Ikoha deburingnina ia appani mikkangko jani nioba imingba apsan ong·ja. Ma·gipa achakoba man·ja, pagipa achakoba man·ja, ide deburinghako nina. Deburingde me·chik cholon bebal namgijagipa, do·ki andipegipa, ki·sang an·cheng bitgiparangni man·e ra·gipa. Iade seburing man·aoni deburing ong·a, buring a·jangchio man·e ra·gipa. Bisongde biap churam am·pok nangja. Ian dakgipako deburingna. Ra na·songna mitelane, na·song angni video-ko nionga. Unigimin like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·atbo. Ian na·songna depatchini gimin talatatjok. Aro deburingni gimin talatatjok. Mitam depatchi aro deburingni gimin da·oni chadambe manderangde aijajok. Inaha anga na·songna talatatonga. Pilakkon mitela. Na·songna anga video gital gital tariatnawa. Na·song angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo. Aro notification gantirong, ia do·mok gantirong dakgipako su·kle·atbo, jotple·atbo. Inode na·songna angni video jensalo upload ka·ken na·song niksogen. Pilakkon mitela.